Хьадисул къудси. Хьадисул къудси хьанах олу аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла, аьлла долу дешнашца олуш дерг. Делан калам ду иза, Делан къамел, Делан Элчано Дала боху аьлла, аьлларг. Къуръанах лорар дацара иза, амма Къуръан санна и деш ялла а хир яцара цу хьадисул къудсих. Амма уьш Делан дешнаш ду-кх, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла вайна хьакхачийна долу. Оцу хьадисул къудсих Дала бохуш долу, Дала боху аьлла вайна хьадалийна долуш долу хьадисашкахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу, царах лаьцна дийца хьовсур ду-кх вай тахана. يقول الله تعالى, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам, Дала боху аьлла: «أنا أغنى الشركاء عن الشرك». Ша шеца накъост лацарехь, шена Ӏамал ечу хенахь, шена Ӏибадат дечу хенахь, шеца накъост лацарехь, ша массо а хӀуманах шеца накъост лацарехь, ша кхачаме ма вара аьлла Дела, боху Дала. «فمن عمل لي عملا أشرك فيه غيري». Нагахь санна цхьамма шена Ӏибадат, Ӏамал йинехь цо, сагӀина хӀума еллехь цо, я нагахь санна цхьана дика болх цо бинехь, Далла, Делан дуьхьа а дийр ду аса, хӀокхунна дуьхьа а дийр ду аса аьлла, шеца цо накъост лаьцнехь, шена а доцуш кхин цхьанна дуьхьа, кхечунна дуьхьа а цо и динехь, «فأنا منه بريء», ша цӀена ма ву цунах, шена оьшуш ма яц и Ӏамал, боху Дала. «فهو للذي أشرك», и цо йина йолуш йолу Ӏамал шена оьшуш яц хьуна иза, цо ша йинчунна дуьхьа хир ю хьуна иза, боху. Шеца накъост ахь лаьцначунна, цунна дуьхьа хир ю хьуна ахь йина йолу Ӏамал. АллахӀ Дала ша оьшуш вац хьуна и санна йолу Ӏамал, боху. Дала боху: «أنا خير خصيم ممن أشرك معي». Ша кхачаме волуш, ша шеца накъост лацарехь кхачаме ма ву ша. Шеца накъост лаьцна волуш волу. «من أشرك بي شيئا», нагахь санна шеца цхьаммо накъост лацахь шена Ӏибадат деш, «فإن عمله قليله وكثيره». Цо йина йолуш йолу Ӏамалш, уьш дукха елахь, кӀезиг елахь, «لشريكي الذي أشرك بي», шеца накъост лаьцна, цунна дуьхьа ас дина ас и аьлла, ахь шеца накъост лаьцначунна и мел йина йолу Ӏамал ша ерриг цунна хир ма ю, «وأنا منه غني», ша цунах хьашт ма вац ша цу Ӏамалех, боху Дала. Иштта, и санна иштта кхин а хьадис ду, Дала боху аьлла: «أنا خير شريك», ша шеца накъост лоцур волчунах ша уггар гӀолехь верг ма ву Дала, боху. «فمن أشرك معي شريكا», шеца накъост лаьцна волчун, «فهو للشريك», и йина йолуш йолу Ӏамал оцу шеца лаьцна волу накъостана хир ду хьуна. «يا أيها الناس», аьлла Делан Элчано, «أخلصوا أعمالكم لله». Шаьш еш йолуш йолу Ӏамалш баккъал цӀена Делан дуьхьа йойла аша, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن الله لا يقبل من الأعمال إلا ما خلص له». Баккъала АллахӀ Дела цӀена шен дуьхьа йина йолуш йолу Ӏамал йоцург къобалъеш вац шуна. «ولا تقولوا», аша ма алийла: «هذا لله لوجوهكم». Аша ма алийла: «ХӀара Делан дуьхьа а дийр ду ас, шун дуьхьа а ду ас», алий ма алийла аша. Аша нагахь санна иштта алахь, баккъала АллахӀ Дела аша шеца лаьцна болуш болу шун юьхь дуьхьа ду ас, шун юьхь лоьруш Делан дуьхьа ду ас, шун юьхь лоьруш ду ас аьлла нагахь санна ахь хӀара дахь, баккъала и церан дуьхьа а хилла АллахӀ Дала ша цунах хьашт ма вац ша, боху цунна. Нагахь санна иштта и санна долуш долу вай цу хӀумане, хӀокху хьадисо вайна самайойтург, вайга ойла йойтург, уггар хьалха вай Далла Ӏибадат дечу хенахь, уггар хьалха вай цхьа дика болх вайна ялхалла агӀо вай Ӏамал ечу хенахь, вай уггар хала долчу хӀумане вай самайойтуьйтуш ду-кх вай. ХӀара дог ду-кх вай лардан дезаш дерг. Вай еш йолуш йолу Ӏамал цӀена Делан дуьхьа яцахь, баккъала АллахӀа къобалдеш вац хьуна иза. Нагахь санна ахь сагӀина хӀуманаш хьо велахь, ахь сагӀина хӀума елла. Нагахь санна хьан даг чохь и сагӀина эхь хӀума лучу хенахь, делахь, наха со комаьрша ву эр ду-кх аьлла, хьайн наха хьайн олур долчун дуьхьа ахь нагахь санна хьан даг чу лелхахь иза, АллахӀ Дала хьо ахь еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа бохучун наха хьайн олург дезаш хуьлу хьан оцу меттехь, АллахӀ Дала шена оьшуш яц хьуна ахь делла долу сагӀа, боху. И сагӀа оцу наха хьан цӀе йоккхур ю хьуна, амма АллахӀ Дала къематдийнахь хьуна цунна дуьхьал ял карайойтур яц хьуна, хӀунда аьлча АллахӀана оьшуш яц хьуна ахь йина йолуш йолу Ӏамал. Нагахь санна ахь рияъан нахана гойтуш, нах бацахьара ахь лур яцара сагӀина хӀума. Амма нах болчу меттехь, делахь наха ас хӀума елла эр ду-кх аьлла, нахана хьалха хьо комаьршалла гайта гӀерташ ахь нагахь санна ахь сагӀина хӀума еллехь, Баккъала АллахӀ Дала боху. Оцу наха хьанех сагӀа ма шорта хӀума ели аьлла, наха эр ду хьуна, амма и делла долу сагӀа ша оьшуш вац хьуна боху. Ахь нагахь санна цхьана стагана цхьа дика болх бан гӀерташ ву хьо. Ахь цу стагана цхьа гӀо дина ахь, ахь цунна гӀо дечу хенахь хьан даг чохь ду, тахана ас цунна гӀо дийр ду, кхана Ӏуьйранна цо суна гӀо оьшуш меттиг хилахь, хӀокхо суна гӀо дийр ду аьлла нагахь санна. Хьан деш долуш долу хӀума цӀена Делан дуьхьа и дацахь, хьан кхана Ӏуьйранна хьайна юхане хьан дийр долчун хьан даг чохь и ойла хьан ялахь, АллахӀ Дала и Ӏамал къобалъеш вац хьуна боху. Иштта и санна йолуш йолу Ӏамал, вай нагахь санна сагӀина хӀума лочу хенахь, хьайн цӀаран бохуш долу хӀума, хьайн и нахана хьалха сайн цӀе йоккхуш хазахета-кх суна, суна аьлла иштта сагӀина ахь иштта даг чохь хьан ойланаш ялахь, и наха цӀе йоккхур ю хьуна, амма хьуна карор долуш хӀума дац хьуна. Цундела вайн дегнаш вай лардар вай муьлха еш йолу, Далла еш йолу Ӏамалех уггар хьалха вай дан дезарг, хӀара дегнаш ду шуна вай цӀандан дезаш дерг, хӀара дог ду шуна вай лардан дезаш дерг. Ахь йина йолуш йолу Ӏамал къематденахь АллахӀана хьалха хьайн къематденахь хьайн карайла лууш хьо валахь, ахь хьайн дог лардеш хила еза хьуна, вайн цу хӀуманех вайн самавайтар ду шуна иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху кхечу хьадисал къудсехь: يقول الله تعالى, сийлахь волчу АллахӀ боху: إذا نزل في الثلث الباقي من الليل, буьйса кхоалгӀа декъала екъаеллачул тӀаьхьа, сийлахь волчу АллахӀ кхайкхам бо-кх, ша ву паччахь олу боху цо: من الذي يدعوني فأجيب له, шега доӀа деш, шега доьхуш мила ву, ша цунна доӀина жоп лур ма ду. من ذا الذي يسألني فأعطيته, шега доьхуш верг мила ву, шега яхана хӀума лур ма ю ша цунна. من ذا الذي يستغفرني فأغفر له, мила ву шен гечдар доьхуш, баккъала ша цунна къиношна гечдийр ма ду ша боху Дала. Ӏеламнаха боху оцунна, оцу буьйса кхоалгӀа декъе екъаеллачул тӀаьхьа, бусалба нахана уггар сийлахь йолуш йолу меттиг, уггар еза йолуш йолу меттиг, уггар Ӏеламнаха Далла Ӏибадат дечу наха ларъеш хила йолуш йолу меттиг, и буьйса кхоалгӀа декъе екъаеллачул тӀаьхьа яра иза. Оцу хенан чохь АллахӀ Дала ахь дина долуш долу доӀанашна жоп лур ма ду ша боху Дала, мила ву шега доьхуш верг, ша даьхниг лур ма ду ша цунна. Мила ву шега гечдар доьхуш, ахь летийна долу хьан къиношна гечдеш ма ву ша цу хенахь. Далла Ӏибадат деш цхьа Делан лай, чӀогӀа Далла Ӏибадат деш хила волуш волу цхьа стаг хилла. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цхьа хан-зама яьллачул тӀаьхьа, цунна гӀенах вайна боху цунна доттагӀчунна, цунна накъостана гӀенах вайна иза, и гӀенах шена вайчахь, хаттар дина боху цо цуьнга: «Хьанех, АллахӀ Дала хӀун дира хьоьх дийцахьа», – аьлла. И хӀун дира хьоьх дийцахьа хьоьга аьлла алар бахьана хӀун дара цо? И АллахӀан дукха Ӏибадат деш и хилар, АллахӀан хьеставалар цунна дукха хилар бахьана долуш, цунах лууш вара иза. И хӀун дина хьоьх алахь шега аьлча, оцу стага элира боху цуьнга гӀенах: «Хьанех, валлахӀи, ша мел йина йолуш йолу Ӏамал, ша мел дина долуш долу Ӏибадат мизан-терзан тӀехь оьзанчу хенахь вес ма яцара цунна. Ша кӀелвисина волуш ма вара ша. ДӀаоьзчахь, рияъ карадеш, сумӀат караеш, наха шена олург хаздаелча, и санна долуш долчу хӀумано дӀахьаьжча оьзчахь, ша мел йина йолуш йолу Ӏамал терзан тӀе йиллинчу хенахь вес ма яцара цунна. Ша буьйсанна кхоалгӀа декъе нах бийшина Ӏачу хенахь ша дина долуш долу ламазаш уьш дина ца хиллехьара, оцу ламазаш хьалха ма ваьккхина ша», – элира цо боху. И ламаз ма дара ша хьалха ваьккхинарг, уьш ца динарг кӀелвисина ма вара ша. Цундела Ӏеламнаха буьйса кхоалгӀа декъе екъаеллачул тӀаьхьа еш йолуш йолу Ӏамал, АллахӀ Далла уггар хьо герга волуш, ахь доӀанашна хьан жоп луш долуш, хӀора бусалба стаг ларъе езаш йолу меттиг, массо а нах бийшина Ӏачу хенахь, хьо Далла Ӏибадат деш, хьо Далла хьесталуш волуш йолу меттиг, и меттиг ю-кх вай ларъе езаш ерг. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла: يقول الله تعالى, Дала боху сийлахь волчу АллахӀа: يا ابن آدم، أنفق أنفق عليك. ХӀай Адам кӀант, хьайна делла долуш долу хьайн рицкъанах сагӀина хӀума луш хилахь, Делан новкъа тӀехь дӀалуш хилахь, АллахӀ Дала боху, хьо царна дӀалуш хьо хилахь, баккъала а ша шегара хьуна ахь дӀаделлачул дуккха а сов доккхуш юхадерзор ма ду хьуна ша. АллахӀ комаьрша ма ву массо а хӀуманна тӀехь. ХӀара дуьне кхоьллинчхьана дуьйна дӀа массарна дӀалуш Ӏаш ма ву иза, массарна рицкъ латтош Ӏаш ма ву иза, тӀаккха а цуьнан пачхьалкхехь цхьа а хӀума эшна а воцуш ма ву иза. Ахь дӀалохьа боху, хьайн нагахь санна хьайн дуьненан рицкъангахь хьо сов волийла хьо лууш хьо валахь, дуьненан рицкъ хьайн сов долийла хьо лууш хьо валахь, хьо дӀалуш хилахь боху Дала, хьуна ахь дӀаделлачул тӀаьхьа, ахь Делан новкъа тӀехь дӀаделла долуш долу, хьуна цул а дуккха а сов доккхуш юхадерзор ма ду хьуна ша боху. Оцу хьадисо гойту вайна, нагахь санна вайна сагӀа даккхар, ахь сагӀа Делан новкъа тӀехь дикачу балхангахь ахь дӀалуш долу хӀума, цхьа а хӀума хьан дойуш и ца хилар. АллахӀ Дала ахь дӀаделлачунах сов доккхуш юхадерзош хилар. Хьадисул къудсехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла лакхана: «أنا الله لا إله إلا أنا», вац кхин Дела ша воцург. «خلقت الشر وقدرته», ша гӀо а кхоьллина ша, цу гӀона шен цхьа доза а, цхьа барам белла ша аьлла Дала. «فويل لمن خلقت له الشر», ма гӀайгӀа, ма бала, ма гаттонгахь, ма дакъазаваьлла стаг ву иза, шена ша вуха болх кхоьллина волу. «وخلقته للشر», и стаг ша вочу белхан кхоьллина волу. «وأجريت الشر على يديه», ша цунна карахула нахана зулам де хуьлуьйтуш волуш волу стаг ма дакъазаваьллачарех, ма гатвелла стаг ву иза боху. Шарр бохуш дерг хӀун ду? ГӀо болх бохург хӀун дара вай? Муьлхха стагана хьоьгара дӀахуьлуш долуш долу гӀо болх. Маттаца хуьлийла иза, куьйгаца хуьлийла иза, лазийна хуьлийла ахь и, дешца халахетар дина хуьлийла ахь иза. Муьлхха а долуш долу хьуна ахь хьоьгара нахана хуьлуш долуш долу зулам, иза дара иза, шарр бохуш дерг. Ма дакъазаваьлларг волуш волу стаг ву иза, нагахь санна хьан карахула нахана зулам хуьлийта хуьлуш долу, хьан карахула дӀахуьлуш волу стаг, ма дакъазаваьлла волуш волу стаг ву и боху. Тахана вай цунах кхетош дерг хӀун ду? Хьо нагахь санна вер елахь, хьо лар волахь, оцу стагах хьо хиларх, хьайн карахула цхьанний дена зулам хиларх ларделахь хьайн куьг, хьайн мотт. Вер елахь, АллахӀ Дала ма аьлла, валлахӀи, АллахӀ Дала боху вайга, бакъала а шуна, ша гечдийр ма дац. Аша вовшийн дина долуш долу зуламашна ша гечдийр ма дац, аьлла Дала. Шен хьокъехь аша летийна долу къиношна ша гечдийр ду шуна, амма аша вовшийн дина долуш долу къиношна ша гечдийр дац шуна, аша вовшийн дина долу зуламашна. Къематдийнахь ша шуьга хаттарна, шуна юкъахь нийсо йина, и зулам дина волуш волу стагана, цунна там биний бен, цунна хьоьгара дика Ӏамал яккха ялахь, хьоьгара дика Ӏамал цунна хьайина и реза виний бен, ша шуна гечдийр долуш ма вац ша боху. Цундела вайна вер елаш, шайн куьйгах шайгара нахана зулам даларх ларделаш аш. Баккъала АллахӀ Дала и зулам, и гӀо болх кхолла а ма кхоьллина, баккъала дакъазаваьлларг ма ву иза, шен карахула нахана зулам хуьлуш волуш волу стаг, и муьлххачу кепара и далахь. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь: «يقول الله تعالى», сийлахь волчу АллахӀа боху аьлла: «يا عبادي», хӀей шен лайш, «حرمت الظلم على نفسي», ша шен син, шена ша хьарам ма дина, шена дихкина ма ву ша, нахана цхьанна а зулам дар дихкина ма ву ша. «وجعلته بينكم محرما», ша шуна юкъахь вовшийн аша зулам дар шуна хьарам ма дина ша. «فلا تظالموا», шу аша вовшийн зулам ма дойла аша, аьлла Делан Дала. Вер елаш, вовшийн зуламаш ма делаш, ша шуна хьарам дихкина ду шуна, ша и деш вац, шуна юкъахь ша дихкина ма ду шуна иза. Цул тӀаьхьа цу хьадисехь Дала адам оцу шен адам хьаште хилар, ша цаьрга хьаште ца хилар дуьйцу кхидӀа цо: «يا عبادي», аьлла Делан Дала, хӀей шен лайш, «كلكم ضال إلا من هديته». Шу ша верриге тилавелла ма ву шу, нийса новкъах галваьлла ма ву шу, аьлла Дала. Ша шух нисвина воцург, шух нийса ша новкъа ваьккхина воцург. «فاستهدوني», шега дехийша шаьш нийса новкъа дахар. «فأهديكم», ша шу нийса новкъа дохур ду шуна боху. Тахана вайна бусалба динехь хийла, хӀара нийса ву, дӀонаг галваьлла, хьуьллаг иштта ву, хьуьллаг вуьшта ву, вай мел дуьйцу вай? Ша стагана ша-ша нийса новкъа а хеташ, ша нийса новкъа тӀехь ву, массо а галваьлла а хеташ, маса стаг ву вай? Баккъала АллахӀ Дала боху, ша нисвинарг бен шух нийса ма вац шух. Шега дехийша аша шу нийса новкъа дахар, ша шу нийса новкъа дохур ма ду шу боху. Амма тахана ша нийса новкъахь хеташ верг даима шеко йоцуш и нагахь санна валахь, вуй те со нийса новкъахь аьлла, иштта цхьа шеко йоцуш и валахь, цкъа а нислур ма вац иза. Амма нагахь санна ша мел нийса новкъа тӀехь ша ву моьттуш валахь иза, я АллахӀ, со хьайн нийса новкъа тӀехь ваккхахь, я АллахӀ, со галваларх, бусалба динах дӀахьовсарх галваккхарх ларве ахь со бохуш, хьо Деле хьо доьхуш хилахь, баккъала АллахӀ Дала ша хьо нисвийр ву хьуна боху. Нийса йолчу тобанах дӀа а тоьхна, царех вийр ву хьо ша. Дехахь Деле, я АллахӀ, хьо нийса новкъа ваккха алий дехахь, ма моттахь тахана, хьо баккъала массарал нийса новкъа а волуш, массо а галваьлла ма моттийла хьуна. И муьлха валахь, валлахӀи, вай нийса новкъа, вайна хьакхаьчна долуш долчу хӀуманашца вай хууш ма дац, АллахӀ Дала вай нис ца дахь, вай нийса некъ карор ма бацара вай. «يا عبادي», боху Дала, «كلكم جائع إلا من أطعمته». Шу ша верриге меца ву боху. Ша шух вуза ца винарг, ша верриге меца ма ву шу, шу ша верриге верзан ма ву шуна тӀедоьхна долуш долу хӀума, тӀедоха хӀума доцуш, ша шуна тӀедоьхнарг бен, шега дехийша аша, ша тӀедоха а лур ду шуна, ша даа а, мала а лур ду шуна, боху Дала. Тахана вай Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, чу таьӀна йолуш йолу вади олу цунна, чу таьӀна йолуш йолу цхьана боьранехь, и йоьттана цу чу деши доьттичахь, адаман хьанех хӀара хьайниг ду хьуна аьлчахь, оцу адама сатосар ма дара, да, виса кхин цхьа боьра а ялар сан иштта дешех йоьттана аьлла сатосар ма дара цо. Адам хӀокху дуьненан хӀуманах вузар волуш ма вац иза. АллахӀ Дала и вуза ца вахь. АллахӀ Дала ша вузвар ма ву и боху. Шега дехахь, АллахӀ вузвар хӀун ду? Дала шена деллина долуш долу кӀезигчух кхачо еш хилар ма ву иза. يا عبادي, хӀай шен лайш, боху Дала, إنكم تخطئون بالليل والنهار. Баккъала а шу гӀалат дуьйруш ду-кх шу. Къинош летош ду-кх шу, денахь а, буьйсанна, وأنا أغفر الذنوب جميعا. Баккъала ша шу массо а къиношна гечдеш ма ву ша, боху Дала. Шега гечдар дехийша, ша шуна къиношна гечдийр ма ду шуна. Дехийша шега, боху Дала. ХӀора денахь дехахь, хӀора ламазехь дехахь, я АллахӀ, сан кегий, даккхий, суна хууш, ца хууш ас леттина сан къиношна гечдехьа бохуш дехахь, баккъала массо а адам, вай мел чӀогӀа цӀена лела, дика лелаш ву аьлла вайна хеташ волу стаг, АллахӀана къа ца латош ма вац вай. Ойланашца, дегӀаца, бӀаьргаца, лергца. Цундела дехийла аша, боху. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم. Баккъала а шу ша долу Адам пайхамар тӀе дуьйна массо а адам, массо а жин, адамех, жинех ша долу халкъ, хӀокху дуьнен чу Дала мел кхоьллина хилла долуш долу адам, халкъ ша дерриге а, шу цхьана стеган санна ийман долуш, шу Далла муьтӀахь долуш, шу ша дерриш дӀахӀиттичахь, шен возаллора, шен пачхьалкхана цхьа мискъала зарратал толам хир ма бацара, тоделла хӀума хир ма дац. يا ابن آدم, боху Дала, шу ша дерриш а, иштта массо а адам, жин ша дерриш а, шена цхьа стаг санна, массо а цхьабосса Ӏеса а хилла, шу шена хиларх, шен пачхьалкхех мискъала зарратал эшам хир ма бац шена, боху Дала. Вайн хуьлуш делахь, дика делахь вайн ваьшна ду вай, вон делахь вай ваьшна ду вай, АллахӀ Далла пачхьалкхехь цхьа а хӀума оьшуш ма дац цунна. يا عبادي, боху Дала, لو أن أولكم وآخركم, шух мел долуш долу адам, ша хӀокху дуьнен чу мел кхоьллина хилла долуш долу адам, жин ша дерриге а, ша долчара цхьана хенан чохь массара а шайна мел дезарг хӀокху дуьнен чохь шега дехчахь, ша шуна и ша мел дехна долуш долу шуна хӀума дӀаделчахь, хӀордан чу маха а Ӏоьттина, оцу мехо хьаладаьккхина оцу хӀордан мел зе дийр дара цо, оцу мехо, оцу хӀордан. Кхин шен пачхьалкхана зе дан хӀума ма дац шена, оццул ша шуна и неӀмат шуна дӀадалар, боху Дала. يا عبادي, хӀай Делан лайш, боху вайга, إنما هي أعمالكم أحصيها لكم, уьш ю и Ӏамалш, боху Дала. ХӀай шен лайш, и Ӏамалш, аша йина йолуш йолу Ӏамалш ю шуна ша шуна къематдийнахь дӀаюхкуш. ثم къематдийнахь цул тӀаьхьа хӀара ю шуна шу Ӏамалш аьлла дӀалур ю шуна, فمن وجد خيرا, нагахь санна шух диканиг шуна цигахь карадахь, къематдийнахь шуна шаьш йина йолуш йолу дика Ӏамалш шуна караяхь, فليحمد الله, Далла хастам бойла ахь. ومن وجد غير ذلك, нагахь санна и доцуш шуна кхин хӀума шуна цигахь карадахь бохург ду, шуна шайн дика Ӏамалш цигахь шуна кара ца яхь, فلا يلومن إلا نفسه, шайн син доцург шайн бехке ма дойла аша. Шу шайн бехке ма бу шу и, боху. Аша и дар, шуна цигахь дика Ӏамал шуна кара ца яр, шу шайн бехке ма бу шу. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай дегнаш, вай ойланаш бакъала шега ерза а йина, цӀена шен дуьхьа Ӏамал йинчарех дойла вай. Вай мел еш йолу жима а, йоккха а Ӏамал бакъала а вай сема а долуш, даима оцу АллахӀан къобалйийр ду со бохуш сатуьйсуш йолуш Ӏамал ечарех дойла вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين.